Just stand up. I want to pray for you. You're the best part of your husbands. So wives, ladies, stand up. I want to pray for the women. Kuht ngihsre, ine an tuyak, na flamma, ine muhtwacn, el ke pruhe kewos. I want to pray that God will use you as wives to your husbands. El ke pruhe, kowos in muhtwacn ye mukul towos. God will bless you for your encouragement to your husband. God El ahkinsewowoye kom, tuh kom in ahkkweye se nuh sin mukul tuhmwacl. Let us pray. Kuht pruhe. Father in heaven, thank you for these servants. Thank you that you love them. Kuht kaksakihn kom, O God, in ahkfuhlwactye kom, in karihngihnyuck lom, kolyuck kol nuh sesr, mwet kuhlwacnsap lom, ma oasr ke pacl se inge. Father, we pray that you will bless them, that you will protect them, and keep them in your care. Kuht siyuck sum Pahpah in ahkmuhnahs, kuht in kuh in karihngihnuhlos, kolyuclos, elos in muhta in karihngihnyuck lom. Thank you for your children, and we pray that you will help them as a family to live out for Jesus. Kuht kaksakihn kom pac, kuloh nuh sum ke In Jesus' name, amen. Ke inen Jisus, amen. Thank you very much. Kuloh ke pacl lalos uh, once again, thank you for your time and words for encouragement. Kuht arlac elos tari nuh ke program uh. Nga sang nuh sin use inge. Na nga muh pacl se inge tuyak lain uh, luhngse sahflahiyac. Oruh eltahl sramsram, kuh finne oraclah on soko ma eltahl ahkoo, finne oasr kahs se yohrohlos, na nga fahk muh tiac pa na pa tari nuh ke. On met, on met. Met liki kuht in muh kowos nuh kwewa na kuhtuhlah, pacl kwewa ullac pac ke pacl uh. Tari kuht ac ullac sang ahkfalyelah sramsram luhn lusen tamuhlwel. My uncle, many years ago, went to Strong in the Lord, but be strong in the Lord and churches, but to all the churches. Nga engan pac ngan eis pacl se inge srihpen nga tiacna aol Lucia, nga tui Lucia. Leader to your church. Well, nga luhlahlfongi muh kuht oasr ke kapihn ip kunacsr mwet tok an inge.